Te loamos, oh Dios, con unánime voz, pues en Cristo tu Hijo nos diste perdón. Aleluya, te alabamos, oh cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Te loamos, Jesús, pues tu trono de luz tú dejaste por darnos salud en la cruz. Aleluya, te alabamos, oh cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Te damos loor, Santo Consolador, que nos llenas de gozo y santo valor. Aleluya, te alabamos, oh cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Unidos loar a la gran Trinidad, que es la fuente de gracia, poder y verdad. Aleluya, te alabamos, oh cuán grande es tu amor. Aleluya, te adoramos, bendito Señor. Y realmente, ¿no? Como Dios nos dio la gracia, ¿no? La salvación, la vida eterna, ¿no? Por eso, y esta noche, ¿no? Con gozo, yo espero también que usted cante fuerte, ¿no? Sin temor, y podamos cantar juntos, ¿no? Entonces, esta noche vamos a continuar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 108, Mi bendito Redentor. Himno número 108, Mi bendito Redentor. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz el por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión. Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Yo canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel. Servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él. Gloria a su nombre, siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso. Miro su cuerpo sangrando por mí. Y él fue, ¿no?, al Calvario y ahí se crucificó para limpiar de nuestro pecado. Por eso estamos muy agradecidos y cantando las alabanzas al Señor también esta noche y preparándonos sobre todo nuestro corazón para poder escuchar la palabra. Entonces esta noche también, y los hermanos, mientras cantamos las alabanzas, puedan preparar el testimonio, ¿no?, para poder testificar y glorificar al Señor también con nuestro testimonio. Entonces vamos a cantar el himno número 128, Cristianos todos a prepararse. 128. Cristianos todos a prepararse, ven al esposo, vuestro Señor. Llena, tened la lámpara siempre a su encuentro y con amor. Gracia admirable. Gracia admirable, dulce, que a mi pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies, y ciego visión me dio. La gracia me enseñó a temer, temiendo libre fui. Cuán bella esa gracia en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará con él. verdad la salvación es una gracia, ¿no? Admirable. Y como dice el pastor, no, nosotros no entendemos, ¿no? Muchos hermanos puede vivir tranquilo, ¿verdad? Pero algunos, como Dios puso un corazón, ¿no? Dentro de sí. Y eso no los deja, ¿no? Siempre mira, ¿no? Anunciar el evangelio. Yo también creo que ustedes, ¿no? También tienen este corazón, ¿no? De poder servir, también de anunciar el evangelio, porque es gracia y admirable. Última alabanza, vamos a cantar el himno número 222, Maravilloso es. 222, Maravilloso es. Muy buenas noches, hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto de oración y juntos, escuchando la palabra, podemos también, ¿no?, como examinar nuestro corazón. Esta semana, ¿no?, que ha pasado, hemos tenido diferentes actividades y por la gracia de Dios, ¿no?, también la visita del pastor Cho, ¿no?, que estaba acá, después en Santa Cruz, y hay muchos hermanos, ¿no?, que están recibiendo la salvación. También esta noche es una gran oportunidad para orar por las diferentes situaciones que estamos atravesando también aquí en la iglesia. Amén. Esta noche vamos a orar, hermanos. Voy a pedir que puedan inclinar su rostro. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por este día tan especial que nos das para poder compartir, escuchar su palabra, Señor. Como escuchábamos, Señor, el día domingo, Señor, una fuerte exhortación a nuestro corazón para poder, Señor, reflexionar y recapacitar, Señor. No tener tal vez un corazón, Señor, enfocado en el mundo o conectado al mundo, Señor, sino despertar y avanzar por la fe, Señor. Así como Noé, Señor, construía un arca, Señor, aunque la situación y la realidad era adversa, Señor, a lo que Dios le había establecido, Señor. Pero él no actuaba, Señor, según su deseo, según su gusto, sino simplemente, Señor, lo que nacía en su corazón era, Señor, seguir 100% su palabra, Señor. Este tiempo también, Señor, por la gracia del Señor, un siervo tan precioso de tan lejos vino aquí a La Paz, Señor. Aunque no todos podíamos participar, pero aún así, Señor, puede darnos su gracia para poder escuchar, Señor. Una vez más, meditar en su palabra y a través de su palabra poder, Señor, como avanzar, Señor. Padre, su siervo tan precioso que compartía, Señor, en diferentes eventos, actividades, Señor. 100% el Evangelio, Señor. Muchos pastores, funcionarios, hermanos, invitados, Señor, han participado y creemos, Señor, que en ellos también se está estableciendo 100% su palabra, Señor. Gracias le damos, Señor, en esta noche. Oramos así en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos que están presentes, hay un poco de tiempo. Si desea pasar a compartir su testimonio, libremente puede pasar. Adelante, diaconisa. Hola, buenas noches, pastor. Buenas noches, hermanos y hermanas. Gracias a Dios una vez más, ¿no? Doy gracias a Dios porque en Él están todas las cosas, ¿no? Así puedo como darme cuenta yo en este tiempo. Realmente estoy muy agradecido con Dios y con sus siervos, su iglesia, donde Dios me puso. Por eso yo puedo como glorificar a Dios, ¿no? En este tiempo, ¿no? En mi viaje de Argentina, yo he sido muy rebelde también, ¿no? En un principio. Pero Dios tanto me ama, ¿no? Puedo como gozarme, ¿no? En ese tiempo quería ir a Colombia, pero Dios no quería, quería que vaya a Argentina, ¿no? A ver y también ver cómo trabajan. Me ha permitido Dios llegar antes, ¿no? Para poder servir. También ver cómo están trabajando, así Dios me permitía también tener comunión con algunos hermanos, ¿no? O hermanas también. Aunque yo agradezco a Dios porque también me permitió viajar con los jóvenes, ¿no? Y ha sido una experiencia muy bonita, ¿no? Yo podía ver como muchos hijos, ¿no? Tenía en ese tiempo. Yo, por la gracia de Dios, pasábamos la migración, después llegamos tarde, no podíamos partir. Estábamos en Jujuy. Ahí, por la gracia de Dios, teníamos, ¿no? Una casa, ¿no? Con llave. Nos dejaron juntos, ¿no? Un día y medio, ¿no? Teníamos casa en Jujuy, así. Dios me ha permitido de esa manera, ¿no? Porque en mi corazón, antes de viajar, yo dije: "Si Dios quiere que vaya a Argentina, entonces yo quiero conocer también a Jujuy, así también, ver, ¿no? Cómo Así solamente voy de recto, voy, no quiero ir así, así no. Yo ya conozco, así. Era una niña malcriada, una niña que quería, ¿no? Así me consideraba en mi corazón, pero Dios me ha hecho conocer también allá, ¿no? Al volver también de la misma manera, ¿no? Volví con los jóvenes y yo podía agradecer a Dios, ¿no? Viendo los jóvenes, veía, ¿no? Con mucha esperanza, ¿no? Ellos son el futuro de la iglesia, ¿no? Los jóvenes. Aunque son jóvenes, son bien hiperactivos, son jóvenes con muchas fuerzas, con dinamismo, así, aunque yo quería jalar sus orejas, así, a veces se escapaban, se perdían, así, pero de verdad, ¿no? He pasado con un gozo, ¿no? Allá. Ay, los chicos, como mis hijos también son así, ¿no? Mirando a mis hijos, mirando a ellos, eran mis hijos, ¿no? Podía ver, ¿no? Al ir de este lado, almorzábamos juntos, reíamos juntos, así. Por eso yo estoy muy agradecida con Dios. Allá también, ¿no? En Argentina, llegando allá, cocinábamos a leña. Recordaba lo que antes mis papás hacían, cocinábamos, ¿no? Entonces, recordando eso, yo podía hacer, ¿no? Para mí ha sido bien sencillo así. Y yo doy gracias a Dios toda la experiencia. Allá también, ¿no? Como la calor estaba cuando hemos llegado nosotros, fuerte. Y también estaba pronosticado la lluvia por 3 días, ¿no? Así hablaban las hermanas. Y yo solamente decía: "No creo esto, va a descargar hoy y mañana". Pero Dios siempre a los paceños da la gracia porque ellos van a venir de frío a la calor, así. Entonces, no va a llover, Dios prepara un buen tiempo, así. "Amén, hermana, amén", así, ¿no? Entonces, yo veía que los siervos llegaban y pedían a Dios, ¿no? Escuchando eso, ¿sí? Y yo puedo ver cómo Dios oye a los justos, realmente, ¿no? Más cada vez viendo todas esas cosas, ¿no? Recordaba cuando viajaba a Paraguay también, igual así. Entonces podía, como desde aquel tiempo Dios me amaba y me sigue como guardando, cuidándome, y por eso yo puedo agradecer mucho a Dios, ¿no? Realmente, ¿no? A veces en mi vida, tantos años he ido como escuchando, viendo, con mi rebeldía, agarrando mi pensamiento, yo solamente sufría. Este tiempo, ¿no? Solamente dos cosas yo podía escuchar, ¿no? Del misionero, ¿no ven? Yo, que decía que el picado por escorpión, Isaías 40:31, dice, ¿no? Aquí. Siempre eso, ¿no? Yo de verdad estaba muy agradecido con Dios. Isaías 40:31 decía: "Pero los que esperan en Jehová tendrán nuevas fuerzas, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán", ¿no? Ese punto tocaba, y también, ¿no? Acá mismo llegando, todo esto escuchaba, cambia su corazón, ¿no? Realmente yo cómo estaba viviendo, ¿no? Puedo meditar en mi corazón, ¿no? Yo me sentía muy miserable delante de la palabra, ¿no? De verdad, el otro día también escuchando, pastor también diciendo acá, decía, el pastor decía: "Hijo de Satanás, fuera", así, ¿no? Yo también me consideraba así, de verdad, ¿no? Como yo escuchando mi pensamiento, cómo estaba viviendo yo delante de Dios, así yo veía, ¿no? Por eso yo muy agradecido con Dios. Realmente la palabra, sin la palabra, ¿qué sería yo de mi vida? ¿No? Iría a mi manera, haría mis cosas a mi manera, así. Pero solamente la palabra me empieza como a contenerme. Este tiempo también, ¿no? Viendo las fiestas, cómo ven todas esas cosas. Ayer, antes ayer también, ¿no? Llegando allá en el mercado fui, hay accidentes, ¿no? Las señoras muy asustadas. Y yo les dije: "Ve, vamos a la iglesia", así, ¿no? Pero si realmente somos así, decían, únicamente me tocaba abrir la boca y hacer escuchar, ¿no? Lo único, Dios me pueda permitir la gracia de poder cambiar mi corazón de lo que veo. Lo difícil, lo fácil, así, ¿no? cambiar mi corazón. Eso pido en este tiempo. Quiero cambiar mi corazón como estaba yo viviendo, ¿no? Como he vivido hasta ahora. Durante estos años Dios tuvo misericordia de mi vida, la misericordia de ver a mis hijos, ver mi hogar, ver mi sustento cada día, ¿no? Entonces ya no debo pensar, ¿no? Pedir a Dios solamente me queda en este tiempo, hermanos, para que pueda cambiar mi corazón y esperar en Dios, que Dios me pueda dar las fuerzas, ¿no? Que Él me va a dar las fuerzas, ¿no? Como no se cansarán y caminarán y no se fatigarán, dice. ¿Verdad? Yo quiero, como en este tiempo, hermanos, ¿no? Por mi corazón, no quiero pedir yo esto, este punto nada más. Lo único que quiero pedir es cambiar mi corazón. Solo eso, ¿no? Esta noche yo quiero agradecer a Dios y también, ¿no? Allá también ha sido, como yo ya me estaba acostumbrando en los 4 días también en Argentina, cocinar con las hermanas, comer, ir. Yo no pensaba como ir a Argentina a mirar, a conocer. Fuimos allá igual a hacer auspicios, ¿no? ¿Cómo hacen auspicio ellos así? Podía ver también, ¿no? Esa parte. Y Dios también me hacía ver una cosa, ¿no? Que realmente nuestro corazón muy desviado vivimos aquí en Bolivia. Somos pequeños, negritos, pero muy orgullosos. Así me he puesto a ver, ¿no? Y también, como decía después evangelista, ya, hasta hoy día nomás usted va a cocinar aquí, ya mañana pasado tiene que ingresar, usted es maestra. Y así iban a danzar. Yo decía al evangelista, al pastor de Paraguay: "¿Cómo va a pensar así? Bote su pensamiento". Igual también, ¿no? Así continuamente, bote su pensamiento, cambie su corazón. También aquí, realmente, ¿no? Me pregunto, ¿cuál es mi corazón? ¿Por qué siempre Dios me está hablando? Cambie su corazón. Espere en Jehová. Así, ¿no? Espere en Dios. Yo veía esa parte, ese punto no me falta, ¿no? Para poder oír la palabra de Dios. Eso es lo que yo quiero agradecer en esta tarde. Gracias por los siervos que han venido, los siervos siempre, ¿no? Como nos ama tanto Dios, nos manda los siervos para anunciar la palabra, ¿no? Y para hacer despertar nuestro corazón, hermanos. Muchas gracias, eso quería compartir esta noche. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría y todos juntos, y vamos a cantar de los himnarios nuevos, el himno número 12, Gracias al Santo Calvario, y el himnario número 232, Gloria del Cielo. Entonces vamos a recibirlos con fuertes aplausos. También voy a pedir a los hermanos que están conectados en las redes sociales o en la Jerusalén Radio, juntos, ¿no? Poder abrir nuestro corazón y estar en una posición adecuada junto a nuestra Biblia. Y en el caso de los que estamos aquí de manera presencial, voy a pedir que por favor vayan apagando sus celulares, esto para no causar interrupciones durante la prédica. Ahora sí, vamos a dar fuertes aplausos, por favor. me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Oh, qué maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en oscuridad y conocí al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Te saludo. Sí, muchas gracias. Entonces, esta noche vamos a invitar a Pastor Andrés Lim para compartir la palabra. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, ¿todos están bien, hermanos? Y coro Nueva Alegría, ¿cómo están? ¿Cómo escucharon? ¿Está mejorando? ¿O mejor era usted mejor? que coro Nueva Alegría. Tal vez siempre estando en la silla puede, ¿cómo voy a decir? Estando en la silla, observar y calificar más fácil, ¿verdad, no? Pero cuando Sapxasma walikiskiw sasina. Ukatax kunatixa ukhama, ukhama Tatitur q'uchusina, Tatitun munañapapi taqi akanakasa. Taqinipi ukhama sapüru yatiqasina, ukapi Tatituru arkaña, pero jakawisana jiwasati jani Tatituru arkaña yatiqkañäni ukhaxa, janipi inas jupanakax inas munapchi, wali q'uchuñ munapchi, wali jach'a q'uchuriñ munapchi, pero kunatix nayraqatar mistxapxixa, janipi sum mistkitix, kunat jani suma mistkpachix, janipi jupanakaxa yatiqapkitix. Uka pachparakipi Tatit nayraqatan jakañax. Waljaw munapxi. Kunastix jan walt'äwinaka purinki ukhaxa, janipi, ukat janipi jupanakaxa Tatit nayraqatan jakañ, iyawsaw tuq jakañ jupanakaxa yatiqapkitix, ukata nan iyawsawxa khakamakiw sas ukham amuyapxi. Kunastix Tatit aka jan walt'äwinak nayraqatarux jist'ari ukhaxa, ukhaxa janipi walt'kitix. Jichha arumaxa, qullan arunaka apasiniptati, Mateo, San Mateo libro, uñxatayani. 11, jaljapasti 11-ta, y t'aqapasti 20 t'aqata nayraqataruw ullart'ayani. Taqiniti jikxatapta. Thaqtasiptati San Mateo, capítulo 11, versículo 20, ukat nayraqataruw ullart'ayani. Ukay thayxapxaraktamaxa, kunastix jumanakax jach'ata ullart'apxät ukhaxa, jumanakaxa. Ukat sapa kuti ukhama parlt'asax, ukat jumanakax uka pachparakipi. Janipi jumaxa ukhamak ist'axa, ukhax jumanakax thayakipi thayxapxarakitam. Kunasaxtix jiwasax ukata Tatituna, ukhama maynixa wali suma katuqasina aka arunakap janipi thayxapkatamtix. Ukhamaxaya, jichha ullart'ayani. Ukapachasti Jesusaxa tuqinuqañ qalltäna, kawki markanakantixa walja milagronakasa luratäna uka markan contra, ukankir jaqinakaxa juchanakapat jan arrepentisipxatap layku sarakïnwa. Llakkañataw jumaxa, Corazín marka, kamachkatix jumaxa Betsaida marka, Tirompina Sidonampintixa taqi aka milagronakaxa lurasispaxa, ukhaxa ukspachaw jupanakaxa taqi jan wali luräwinakapata arrepentisipxaspäna. Nayan ukar jutxapxasapxäna. Llakisiñ lutu isinakamp isthapita, ukampis nayaxa sapxsmawa, taripäwi urunxa jumanakaw Tironkirit sipansa, Sidonankirit sipansa jach'a mutuña katuqapxäta. Ukhamaraki jumax Capernaum marka amuyastati alaxpachkama jach'aru aptañäna, infiernokam apaqatayätawa. Sodomankir akan luraski uka milagronakaxa lurasipxänwa, uka markaxa jichhürkamaw utjaspäna. Ukampisa nayaxa sapxsmawa, yatiri taripäwi urunakaxa jumax aka Sodomankirinakat sipansa juk'ampi t'aqhisiñaw katuqarapxätayna. Ukapachax Jesusax sarakïnwa, yupaychasmawa Awkixa, munañanirakïtawa alaxpachansa akapachansa. Jumawa yatiñ kankañ imantaxa wali yatiñan jaqinakanxa, ukatsti juk'a yatiñan jaqinakaru uñacht'ayaxtxa. Jiskt'ata, akhamaw jumax muntaxa, Awkixasti taqi kunwa churxitu, ukampisa janiw khitisa yuqaxarux uñtkiti. Jan ukasti awkixakiw, awkixarusti janirakiw khitisa uñtkiti. Jan ukasti yuqakiw awkirux uñt'i, ukhamaraki khitirakitix awkirux uñt'ki. Yuqaxa uñt'ayañ munki ukanakampi nayax jutapxam taqi qarjatanaka, jatjatanaka, nayaw samarayapxäma. Nayan yuguxa apnaqapxam ukatsti nayat yatiqasipxarakita. Nayasti llamp'u chuymani alt'at chuymanirakïtwa, ukatwa almaman samarañapxa jikxatapxäta. Nayan yuguxasti jasa apnaqañakiwa, khumuxasti sinti phisnakirakiwa. Charumax nax walpi lup'iwayätxa, jichhüruxa jilatanakax jutpachaniti, kuns naxa parlä sasina. Domingo alwaxa juta, sábado urutpachpi, qharürux walja jilanakaw jutani, kuns parlä. Kuns nax parlä jupanak nayraqatana, sasapï lup'irak sapürunjama. Ak mä semanpachapi ukhama, kunasti jani cultonaka utjki, jan cultonakas utjki ukhaxa, jasakipï qhatsirakta, pero kunawstixa utji, kuns nax parlä sasina. Uka Génesis librotxa taqich yatxapxi. Génesis chaq kuns parlä sasina. Ukapï nayana. Ukaw irnaqäwixaxa. Ukat sapa kuti ukham lup'isinxa. Ukatpï thaqharaktanxa. Tatitun chuymapa thaqharaktan. Ukat akhamarakïspänxa. Chuymasaxa. Tatitux kuns parlaspa. Kunjam sumanakax lup'ipxarakta. Tatitu khiti akhankaspa, Tatitu akhankaspa ukaxa, kuns Tatitux parlaspa, aka jilatanak nayraqatar, inasa ukhama lup'isina, ukata akhan jikxatasinxa, akhanxa Tatitupi, aka Tatitun arkiripa akhanki ukaxa, jupaxa kuns parlaspaxa, aka pastor uksa parsat jupaxa aka tuqin ukata jupa ukham thaqhasin, kuns chhaxa apayañäni sasina. Ukhama ukatpï nayaruxa wali jach'a Tatitun bendicionap nar churarakitu. Nayaxa janir aka lup'kasinxa nayana amuyuxakpï, pero juk'at juk'at thaqhasina akhama khiti akhankaskaspaxa, Tatitu akhankaspkaxa, uka aka Tatitun arkiripa akhankaspa ukaxa, kuns maynixa parlaspa, ukatpï nayaruxa wali jach'a bendición churarakitu. Jumanakax ukhamarakitit, kunjam sumanakaxa, nayax aka arus purituxa sasin, ukata jumanakaxa, janiw kunjamxay jumanakax qhanañchapxaraksta aka arunakapa. Ukhampï nayarux yanapt'arakitu. Jichhärumaxa San Mateo librxay uñt'tanxa, akanxa kamsañs muni. Janiw naxa aka amuyt'añ purirkarakiyäti, kamsañs munpachasina, may kuti, pay kuti, kimsa kuti, walja kutipï ukham ullart'asin, jumanakax may kuti ukham ullart'asina, jumanakaxa amuyt'aptati, kamsañs munpacha. Aka ukapachasti Jesusaxa tuqi nuqañ qalltäna, kawki markanakantixa walja milagronakas luratäkäna, uka markan contra ukankiri jaqinakaxa juchanakapat jan arrepintasipxatapa layku sarakïnwa. Kamsañs akanxsparaki. Arrepintasiñanakama uk sañ munana. Ukatpï mä urpi Francia tuqirupï mä awatirix sararakïna. Francia tuqiruw sararakïna. Inas jumanakax uñt'apxaraksta Francia marka. Janiw ukhama k'ariskiristi, nayaxa Francia marka uñt'irixa, janipï k'arisïkaspati mayniru, jichhaxa. Mä awatiripï Francia tuqiru saräna. Ukatxa, ukan jupaxa sarakïnapï aka mä aka culto tuqin jupaxa, mä restauranteru invit'atayna mä jilata. Ukata jupaxa mä restaurant tuqirupï irparakitayna. Ukat wali k'uchikipï jupax ukham uñt'asina, uka, aka París sata, Francia, uka tuqir sarasinxa, ukata manq'a waxt'asina ukhama. Ukat jupaxa inakirakipï jupaxa uka tuqin manq'añaparakïna. Anqat uñjasaxa uka restaurantexa wali jiwakhamapï, kunjay waxtsitanisapï jupax lup'irakitayna. Ukat mantasina, mä jach'a mesapï uka tuqina, ukatpï apanirakitayna. Janiw kuns munta uk jupax sikt'kataynti, jan ukasti, ukat uka jilataxa, jupaxa wali suma manq'a wakichayxatayna uka tuqina. Ukat ukham suyt'asina, ukat jupaxa apanitayna. Apanisinxa, mä phuku apanisina, ukata, ukanxa wallaqiskarakïnapï, ukat jupa kunäpachas sapï sarakitayna. Ukatpï aka Francia tuqina wali aski, wali karurakipï kustix sasina, ukhama, ukata, ukham wali suma manq'a, wali karu kustaraki ukham sasin. Ukhama jupax sarakïna, ukham suykasinxa, ukan wallaqiskir apanisinxa, ukat kuns apantaynxa. Wali suma manq'apï apanirakitayna uka tuqiru. Kunans uka manq'axa, mä jamp'atu sata, jamp'atu manq'a. Uka jamp'atpï apanirakitayna, jakaskiri. Jakaskir jamp'at apanisinxa. Ukat jupaxa kuna manq'asa aka tuqin uka. Ukat jupaxa mä jamp'atu, jakaskir jamp'at apanirakitayna. Ukat phukur apantasina. Ukat ukan uñjasinxa, ukanxa kunskamacha, ukanpï wallaqiskarakïn. Janirakiw wali junt'ükarakïnti. Ukanxa wali ukatpï, kawkhantix uka jamp'atux jakaspa, ukhamarakïnpï uka jamp'atux uka tuqinkaskarakïna. Ukatpï jamp'atux uka umar mantasax kunskamachänxa, ukax nayaxa, akax naya akaru jiwxä sasin, ukham thispachänxa, uka tuqina wali, wali aski. Kunjamats wali, mä wali suma jupataki, janirakiw junt'ükis, nirakiw thayäkarakis. Ukat uka jamp'atux uka kunskamachpachaxa. Ukanpï jupaxa wali suma uka tuqina, akhama wali kayunakapsa jiyarasisa ukham. Jani jupaxa kunats uka jamp'atuxa, mä suma yaqha kasta jupaxa suyarakïna, pero wali suma aski manq'aw akax sapï sarakïna. Ukhama suyasinxa, ukan kuns luraskänxa, jamp'at ukanpï ukhama. Ukat juk'ata umaxa, umax juk'at juk'atpï junt'uptarakïnxa. Ukat uka jamp'atux wali, ukana wali k'uchikipï uka uman jikxatasina. Ukat jupaxa, uka tuqit juk'at, juk'at uka umaxa junt'uptarakïna. Ukat jupaxa aka watirix ukham sarakïna. Ukat ukham, juk'at, juk'at junt'u. Ña juk'ampach junt'upt qhipanxa, ukat jupaxa, uka, mä juk'at, juk'at, uka uma junt'upt qhipanxa, jupaxa, ukharukipi, ukana, kunatsa, uka jupaxa, uka jamp'atuxa, juk'at, juk'ata junt'uptasin janipi amuyaskänti jupaxa. Jan ukasti, jiwatakiw uñsxän uka tuqina. Ukatxa, ukat ukaru cuchillompi kharjasina, ukat ukhampi jupaxa uka tuqina ukham manq'arakïna. Jumaxa uka niti, uka jamp'at manq'kta, ukat uka watirix sarakïnxa, uka wali suma manq'aw sapï sarakïnxa. Ukat uka jamp'atax kunjamas siqhatasinxa. Ukaxa, jupaxa, wali suma, jupapacha. Ukat jupaxa janipi amuyaskänatixa, jupaxa, jupa janchipaw, ukana qhatiskän ukxa, ukat ukharupi jupaxa, ukat jupaxa, uka tuqin, ukhama, kunjamtixa, ukat jupaxa, uka mä platopar apsusa, ukata partjasina, ukhampi, uka jamp'at manq'apxarakixa. Kun taqi ukhama manq'antarakïna. Wali suma sipï. Janiti mä jumanaka munapkta, uka jamp'at manq'aña. Jupaxa ukatpï ukham amtasina sarakïnxa. Jichhärumaxa uka aka inasa ukampi igualchispa aka inasa uka kuntix sapksma ukampi mayachispa aka arunakaxa. Kamsa, ukapachasti Jesusaxa tuqinuqañ qalltäna, kawki markanakatixa walja milagronakas luratäkäna uka markat contra, ukankir jaqinakaxa juchanakapat jan arrepientisipxatap layku sarakïnwa. Llakataw jumax Corazín marka, kamachkakit jumax Betsaida marka Tirompina, Sidonampitix taqi uka milagronakaxa lurasispana, ukapachaw jupanakaxa taqi jan wali lurawinakapat arrepientisipxaspana. Nayan ukar jutapxam llakisiñ luto isinakampi isitapi. Ukampis nayaxa sapxsmawa, ya taripäwi urunxa jumanakaw Tironkirit sipansa, Sidonankir sipansa jach'a mutuña katuqapxätaxa. Ukhamarakiw jumaxa Capernaum marka amuyastati, alaxpachkama jach'aru aptañäni, infiernkam apaqatayätawa. Sodomantix akan luraski uka milagronakaxa lurasisapkxa, uka markax jichhürkamaw utjaskaspana. Ukampis nayaxa sapxsmawa, taripäwi urunxa jumanakaru Sodomankirit sipansa juk'amp t'aqhisiñaw katuqapxätaxa. Inasa jan Israel markar sarkstan, pero ukanx yatxtanpï. Mä Israel markar puriyasinxa mä qutjamapï utjixa. Uka tuqin. Israel markanpï utjixa. Mä jach'a qutaw utji. Mä kunjamtixa Jesucristoxa jupanakaxa uka Israel markan jupanakax challw katupxäna. Kun kamsatansa Galilea sataxa, Mar de Galilea satarakïnapï, jach'a quta, uka Galilea thiyanxa, Walja jaqinakaw utjäna. Uka tuqina jikxatsipxäna. Uma jak'an jupanakaxa, jan umampix ni khitis jakkaspati, ukatpï uka tuqin thapxäna walja jaqinaka. Kimsa tuqipï utjarakïna, akana uñjasina, kawkhanak sisa. Akanxa Jesucristoxa kawkhansa wal milagronak uñist'ayänxa, uka kawkhantixa parlki ukhanakampi jupax milagronaka Tatitun kuna ch'amap uñast'ayarakïna. Kunjams jupaxa Jesucristoxa Tatitun wawapachxay, kunjams ukhama aka Capernaum tuqinxa, ukanpï Jesucristox uñast'ayarakïna, wali milagronak uñast'ayarakïna. Ukat nayaxa kunsa akan luranxa, Capernaum tuqinxa aka arunakapanxa sipï, ukanpï aka mä leproso jaqiruw qullarakïna. Leprax ukat, uka tiemponakax janipï qulla utkarakïnatix. Ukat jupaxa ukana qullarakïna. Mä lepra jaqiru. Capernaum uka markan qullarakïna. Paralíticonakarux, such'u jaqinakarux uka pachparakiw qullarakïna. Ukatxa aka Pedron suegrapa, jumanakax kuna suegra, uka pachpa Capernaum tuqinakiw qullarakïna. Ukata aka mä jaqin phuchhapakupachparakipï jiwan ukanak saktayaraki. Ukapachparaki mä warmixa wilapa jan sayt'añ munkänti, ukapach Capernaum tuqinarakiw qullarakïna. Kunayman milagronak uka tuqin lurarakïna. Ukapachparaki uka tuqin juykhunakas uñjarakïna. Kunayman milagronak Jesucristox uñast'ayäna uka tuqina. Ukat khitinakatixa uka tuqin jakapkän, jupanakax iyawsapachäntanich, aka Tatitun arunakapar iyawsapachatnich. Janiw jupanakax iyawsapkiti. A ver, jumanakax lupt'apxam. Uka tuqin wali jupanakar uñast'ayan milagronaka. Uka tuqin uñast'in ch'amap uñast'asin nayax Tatitun wawapät sasina. Nax aka uraqiruw juttha. Nayaxa qhispiyiriw juttha aka uraqir sasina. Taqi jaqinakaru qhispiyiri. Ukham qhanañchasina wali ch'amampi ukata. Janiw jan ukasti, jan ukasti kunampisa uñast'ayanxa. Jupana irnaqawipampi. Ukham jumatixa, ukham ni iyawskant, jumax iyawsasmat janich iyawskasmax. Iyawsasmapï, juk'ampxay jumanaka iyawsapxasmaxa. Pero akanxa, uka tuqinxa, uka tuqin wali Jesucristox milagronak uñast'ayäna. Jupanakax iyawsapxitnich. Akan mä k'apach ullart'asina, a ver. 24, ukampis nayax sapxsmawa, taripäwi urunxa jumanakaxa Sodomankirinakat sipansa juk'amp t'aqhisiñwa katuqapxätaxa sasina. Sodomaxa kunjam markänsa. Mä jach'a marka, kunayman jan wali markänwa, wali q'añu marka ukhamänwa. Uka Sodoma Gomorra uka tuqinxa, chachapura, warmipura, ukhamaw kunan wali jan wal markänapï. Uka tuqinxa jan wali lurañaki utjarakïna. Uka Capernaum uka markaxa, kamsasixa, kamsasixa, aka 24 ukanxa kamsasixa, ukampis nayaxa sapxsmawa, taripäwi urunxa jumanakaxa, uka Sodomankirinakat sipansa juk'amp t'aqhisiñwa katuqapxätaxa sapisix. Aka Sodoma tuqinxa, jichhakama jupanakaxa, ukhama iyawsasin Jesucristoru, Taytun jichhakamaxa, jichhakamax janiw tukkhatapkätati sipï. Ukata, ukanaka uñast'ayañ jupanakax Jesucristo kunjams tuwapkän, kawkhans uñast'ayaxa, Capernaum tuqina, Corazín tuqina, Betsaida tuqina, jupanakax iyawsapxit, janich iyawsapki? Janiw iyawsapkiti. Aka arunak tuqix jichha arumaxa, Jesucristoxa akankaskiw. Kuns uñast'ayix Jesucristox, milagronak uñast'ayi. Qullata, usutanaks qullaraki, ukatxa alaxpacha marksa uñast'ayaraki, akhama tataxan markapaxsin. Infierno tuqsa jiwas nayraqatans uñast'ayaraki, ukat jumanakaxa wali jasakxa iyawsapxasmaxa, Tatitun markapax utjapuniw sasina. Nayaxa, nayax jichhaxa arrepentisipuniw, nayax iyawsapuniw sasina. Ukat kuntix Tatitun arupax parlki ukaru nayaxa, ukaru arkä sasina. Nayaxa aka uraq apawachiw sasina. Aka chiqa jakäwixa kawkhankisa, chiqa jakäwix kawkhankisa, alaxpachankit akapachankich. Alaxpacha. Aka uraqinxa. Chiqpach jakäwixa aka uraqichxa. Aka kawkhantix jakasktan ukawa. Ukaxaya. Ukati chiqpach ukay, ukatx kawkhan sakata. Ukat alaxpacharupï jakir sarxarakïtax. Ukaxa, ukhamaxa jumanakax iyawsapxasmati. Aka uraqin jakañakiw ukaw chiqax sasapï yaqhipax sapxarakix. Janiti ukax chiqäki, jumaxa alaxpacharut jiwasa sarxañäni. Ukay aka uraqinakcha jakañ munapta jumanakax. Ukat jumanakaxa ukwa wali suma lup't'apxäta jumanakaxa. Jumanakax aka uraqinakpi jakapxätax. Kunjam sumanakax wakichasiñanakama. Aka uraqinak jakätkwaxa. Jumax aka uraqinak jakätakwaxa. Kunjam sumax ut lurañamaxa. Aka uraqin jakätkwax. Kunjams ut lurasiñama. Wali suma uta luriña. Kunjams lurixa. Taqi chuymampipï lurixa, taqi ch'amampi ukhamapï lurirakixa. Ukat chiqpachansa, kawkhankis jiwasan chiqpach jakäwisaxa, alaxpachankiwa. Kawkhan sumax lurañ munta uta. Aka uraqin alaxpachana, ukay aka uraqincha. Kawkhan sumax uta lurañ, uka uta lurañ munta. Alaxpachant lurañ munapta. Ukay aka uraqinakcha jumanakax taqi ch'amampi ukhama wali aka uraqina jumaxa. Jumaxa kunjams iyawsta. Kunasa chiqa jakäwi. Ukay alaxpachancha. Jesucristo jutchixa, jupax sinxa, alaxpachxats parlarakïnaw. Jupax janir jutkasinxa, Juan Bautistaru kamsa arxayäna, kamsas Juan Bautistax parlaskäna. Generación de víboras sapï sarakïnxa. Jumanakaxa arrepientisipxam sasina. Kuntix lurasipktaxa, jumanakatakix waljamaskipï. Chiqpachansa, jichhax purininiw, chiqpacha. Chiqpacha, jupaw q'ala parlani qhan, q'al qhansuyarakini sasina. Khitinakatixa juchänïpki jupanakaxa, infierno tuqiruw sarani. Khititix qhispiyañ katukapxi jupanakaxa, kawkaruw sarapxan sisa, alaxpacharuw sarapxan sipï. Juan Bautistapï ukhama qhanañchaskarakïna. Tatitun markapxat jupaxa parlarakïna. Alaxpach markxata jupax sarakïnapï. Aka uraqinkasin kamsas säna, mä aru säna. Jumanakaxa arrepientisipxapunim sasina. Arrepientisipxapunim sasina. Juan Bautistapï ukhama parlarakïn, jupax qhanañchäna. Kunats jupanakax arrepientisiñapäna, kunatsa. Jaqixa Amuypi lup'irakipi, aka uraqiw akhan jakasina, aka uraqin jakan, aka uraqin jakasina. Ukat jupanakax ukhampi jakapxäna. Ukat ichaxa Juan Bautista purinisixa, janiw aka uraqix q'aläkiti sasina. Jumaxa amuyasim, aka uraqix janiw wiñatakïkiti. Jumaxa kunastix jiwxata ukhaxa, Tatitun juiciop katuqäta. Jumaxa Tatit nayraqataru makhatäta. Ukat Tatitun juiciop katuqarakita. Ukat machaq jakaw qalltat. Khititix juchanïki jupanakaxa, castigo eterno uka tuqiruw sarapxani. Wiñay ninanak khiko tuqiruw. Khititixa qhispiya katuqapxi, Jesucristoru katuqapxi, Jesucristoru jiwasana, jiwasan dueñosäkaspas ukhama. Ukar iyawsirinakaxa, Tatitun arunakap katuqasina, jupanakaw qhispiyañ katuqapxani. Ukat kawkhan jakan sisa, alaxpach markan jakan sipï. Ukham Juan Bautistaxa parlarakïna. Uk qhanañchäna, uk jumanakax sapxa, arrepientisipxam sasina. Arrepientisipxam sasina. Jumanakax Juan Bautistapkasmas ukham sapxam ichaxa, ukham sañanakamapï. Arrepentidos sasina sapxam. Jumanakaxa qhanañchapxam. Kawkhat sisa. Ukat jaqixa amuyapxäna, jaqix sapxa, aka uraqin wiñayataki jakchi sas ukham amuyapxarakïna. Aka tuqin aski lurañaxaw sasina. Taqi ch'amampiw lurañaxaw, aka tuqin wali suma jakañaxaw sasina. Pero Juan Bautistax purinisinxa jupax sarakïnapï, alaxpachxa jupax parlarakïna. Jupax kunjam arrepentisiñapax ukxata, kuntix jupax iyawski jupaxa uk apawchasina, ukat kunawsatixa chiqpacha jiwasan Jesucristox purinkixa, ukat katuqasina jiwasan dueñosäkaspas ukhama. Ukat jupanakax qhispiyañ katuqapxani. Ukat jixa juk'ampi ullart'askakiñäni. Ukham amuyt'apxasmati. Uka kimsa Jesucristox uka tuqinpi milagronak uñacht'ayarakïna. Kunats uka milagronaka uñjasinxa, jupan jiwasan amuyasinxa, Jesucristoxa jiwas nayraqatan ukham wali milagronak churasinxa, irnaqayap uñacht'ayasix jiwasaxa walja iyawsnaxa, juk'amp wali jasak iyawsna. Ukat janipi ukhamäkitix. Ukatpi Sodoma Gomoranxa ukham milagronak uñacht'ayasin jupanakax arrepentisipxaspaw. Pero ukakamax, ukat ichaxa walja milagronak uñacht'ayasinxa, kunats jupanakax jan iyawspacha, arrepentisiñanakamaw sasina. Janiw jupanakax iyawsapkiti. Janipi ukawjax amuyt'añjamäkitix. Kunats jupanakax jan iyawsappacha. Diaconisa Marta jupaxa, jupax cáncer usuni ukham sañäni. Ukhamak sañäni. Jesucristox akankaspax ampar luqhatasina, diaconisa Marta jupana cancerpax janiw utjkit sasin. Jupana uka usupax janipi utjaspatix. Ukata, aka jilata Jorge jupaxa, mä paralítico ukaspas ukhama sañäni. Janiw sarnaqañch purkarakiti. Ukata jupaxa, uka ikiñapana, kunayman jan walinaka, uk pachparu bañs lurasi ukham. Jesucristo purinixa, jumax qullatañ muntati, sasin, ukata jupaxa sarnaqarakispa, uka pachparaki jumaxa, kunjam sumax lup'isma uka ratux. Nayaxa uka pachpa lurarakiristu sasina, jumaxa ukhana, ukat ukhampi lurakïna. Ukat phastilakpi maynixa iyawsaspa. Jupaxa Tatitun yuqapapuni chiqpach yuqapa sasina. Jupan kuna arupatixa, jupaxa alaxpachax uthapuniw sasin, infiernos utjaraki. Nayax juparu arkä sasin, nax taqpach aka thakinakax apawachä sasina. Ukhamaxaya. Ukhampi lurakispaxa. Ukat jupanakaxa, janipï iyawsapkitix. Kunats jan iyawsapxpach jupanakaxa. Chiqpachansa, ukapi, kunatsa jupanakaxa, kunats jan iyawsapxpacha. Jesucristo jasanaqkan aka tiemponaka ukaxa, kunjams parltan jupanakaxa, Jesucristo jak'an aka quta jak'anpi jupanakax sarnaqapxäna. Kawkhantix umaxa utjkän ukatuxa, walja markanakapunixatixa, kawkhantix uma utjkixa, ukham jupanakax jakapxarakïna. Jan umampi janipï khitis jakarakispatix. Ukat quta jak'anxa, uka quta Galilea sat jak'anxa, walja markanakaw utjarakïna. Uka Capernaum sasinxa, ukana norte tuqinkarakïnapï. Alaxpachatxaya, kawkhatix uka tuqiru urinipxän uka chiqa. Ukhar Capernaum tuqi pasapxäna. Kamsatansa, wali uka tuqi sarnaqapxarakïna jaqinakax, ukata jupanakaxa, manq'a taqikuna, ukat jupanakaxa, uka tuqinxa, walpï jiltarakïn uka markaxa. Uka Capernaum tuqinxa, Jesucristo tiemponxa, wali jach'a markanapï, wali ch'amanirak ukhama, uka tuqin qullqix wal utjarakïna. Kunas wal utjpachän uka tuqina, qullqix uka pachparakipï utjarakïna, uka tuqina, kawkhan sisa, Capernaum tuqina. Ukat kuns uñacht'ayarakïna, wali milagronak uñacht'ayarakïna. Yaqha markanakat sipan juk'amp uñacht'ayarakïna. Ukata Jesucristox uka tuqir purapuni, jupan arupax chiqapunisa sasina, iyawsañäni sasina. Uka pachparakipï uka tuqina, ukhama, wali suma qullqi katuqasina, jakasina, wali askin jakasina. Ukat jaqixa, kunjam jakäwins jakaskäna, kunjamans jupanakax jakapxäna. Uka tuqin wali askin jakañakpï jupanakax munapxarakïna. Uka kunatix munaskän ukanaka katuqasina, ukham jakasina, ukat jupanakaxa ukana, uka tuqin jikxatasina, uka chiqpasasinxa, jupanakaxa wali suma aljañanaks, negocionaks lurapsina, ukat qullqix utjarakïna. Jumanakaxa Santiago librompi thaqt'asipxam. Santiago libro thaqt'asipxam, 4, jaljapasti 4. 4 jaljata 1 t'aqat ullart'añäni. Santiago jaljapasti 4, 1 t'aqa nayraqatara. Kawkhatsa juti jumanakan taypin jan walt'añanakaxa, ukhamaraki guerranakasa, jan wali amtatanakamaxa chuymanakaman nuwasiski, ukatwa juti jumanakaxa, kunsa jikxatañpun munapxtaxa, jan jikxatirjamasinsti jiwayapxtawa, kunatsa envidiasipxapuntawa, jan jikxatirjamasti ch'axwañanakaru nuwasiñanakarurakiw uskusipxtaxa. Janiw kuntix munapkta ukxa jikxatapktati Diosat jan mayipktam layku. Akanxa saskarakipï. Kunatsa nuwasiñanakax utji, kawkhatsa juti. Kawkhatsa jutataynxa. Kawkhatsa jutataynxa. Akan ullart'asinxa. Kawkhatsa jutixa sipi. Kawkhatsa juti jumanakan taypin jan walt'añanakaxa, ukhamaraki guerranakasa jan wali amtäwinakamax chuymanakaman nuwasiski ukatwa juti. Jumanakaxa kuns jikxataptañpun munxaptaxa. Juman munañamata ukat jutisipi. Walpun jupax atipjañ ukat jutix sipi guerranakasa. Ukatxa jan walt'añanakasa, nuwasiñanakas ukat jutisipi. Jumanakax ukapachpati nuwasipxarakta. Utanakaman ukapachparakipi nuwasiptax. Ukapachpi sañ munarakixa. Ukan nuwasiñanaka jan walt'äwinakax jutix sipi. Amtatanakamax chuymanakaman nuwasiski ukatwa juti sipi. Ukat pä t'aqanx sipi. Jumanakaxa kuns jikxatañpun munapxtaxa, jan jikxatarjamasinsti jiwayapxtawa. Kunatsa envidiasipxapuntawa, jan jikxatirjamasinsti ch'axwañanakaru munasiñanakarurakiw uskusipxtaxa. Janiw kuntix munapkta ukxa jikxatapktati Diosat jan maytanakam layku. Kunatsa jiwasaxa aka arunakapax kamsasixa, jumanakax janiw mayipktat sipi. Ukata kamsañsa aka kimsa t'aqanx saskakipi. Mayaki ullart'apxañäni aka kimsa t'aqxa. Mayipkta uksa janiw katuqapktati, jan wali mayipxtam layku jumanakan munañanakaman Diosa chuyma jaqinakan tukjañatakikiw mayipxtaxa. Aka arunakapanx mayipkta, mayipkta ukasa janiw katuqapktati, jan wali mayipxtam. Jan wali mayipxatam layku, jumanakan munañanakaman tukjañatakikiw mayipxtaxa, sipi. Janiw wal mayipktat sipi, aka arunakanx sipi. Jiwasan munañasatakipi maytan sipi, ukat Tatitux jan churkit siwa. Ukatxa pusi t'aqanx sipi. Jan Diosa chuyma jaqinaka janit jumanakaxa yatipkta akapachampi sumankañaxa Diosampi jan walinkañatapxa. Khititixa akapachpampi sumankañ munki ukaxa Diosan uñisiripawa. Jumax maysinxa janiw wal mayktat sipi. Ukat jan katuqktat sipi. Ukat pusi t'aqanxa. Jan Diosa chuyma jaqinaka janiti jumanakaxa yatipkta akapachampi sumankañax Diosampi jan. Ukat mistsurakipi. Janiw jumanakax yatipktati sipi. Khititix aka pachampi sumankañ munki ukaxa Diosan uñisiripawa sipi. Ukatpi Diosax arupaxa sixa, kuna ajayti Diosaxa jiwaysan jakayki ukaxa wali munistu sasa. Khitisa amigoñ muni aka uraqina. Aka arunxa sipi. Mä warmirus arxaykaspa ukhama. Mä wachuq juchluri warmi ukhama. Janiw ukhama parlkiti. Mä wachuq juchluri warmirjamapi parlarkixa. Janiw jumanakaxa sumankañax Diosampi jan walinkañatapxa, khititixa akapachampi sumankañ munki ukax Diosan uñisiripawa, sasapi sarakixa. Ukata, janipi mayaki qunt'asiñs munapkaraktati. Ukati qhipaxa, ukapachparakipi. Jumaxa ukha amuyt'apxasmati. Ukata, uka amiguñapapi kunjamasa mayankañ muni. Ukata manixa aka arunakapax sipi. khitimpi sisa. Aka. Uka pachparakiw aka uraqiw khitiru gustixsa jumanakaru. Aka uraqix kuns parli. Jumarux akat gustam sasina. Janipï yatiskitix. Pero aka uraqixa, jumarux akanaka gustam sapï sarakixa. Ukat panpachanix kunjamsa. Ukham mayjchasinxa, ukat mayakipï sarnaqapxarakixa, aka uraqimpi. Ukat janiw yatipkiti kawkha saratapsa. Janiw kawki saratapsa ukat yatkarakiti. Kawks ukat sarixa. Aka qhatu tuqirut sarapxi. Uka es, aka sijapat tuqirut sarapxaraki. Uka coca k'ichirit saraptaxa. Aka uraqinxa sipï, aka arunakapanxa sipï, mayampi. Jan Diosa chuyma jaqinaka, janit jumanakax yatipkta, aka pachampi sumankañaxa, Diosampi jan walinkañatapaxa. Wali jumanakaxa, jan walinkañatapxa sipï. Uka, aka uraqin kunjamti jakapki, ukakiw jumanakar gustapxaraktam. Ukat mayakipï jakarakixa. Ukat aka arunakap ullart'at, ukat aka uraqin mayachasiñaxa, kamsañs munixa, Tatitun enemigopapï sipï, aka uraqin, aka arunakapanx sipï. Ukat inasa, aka janchin jumanakaxa, aka warmimpi chachampix yaqha jani, mayampapki ukhamxa. Aka uraqimpi mayachasiñax ukapï, ukaru, aka uraqimpi sarxaruñaxa, uka Tatitu maysarapaw chasina, Tatitut jithiqasina, ukat aka uraqimpi, ukhanpï parlarakixa. Ukha akanx sipï, ukatxa sarakipï. Ukatpï Diosan arupax sixa, kuna ajayti Diosaxa jiwasan jakayki ukax wali munistu sasa. Kamsañs akax munaskakixa, kamsañs munpachaka, nayraqataru, ukatpï Diosan arupax sixa, kuna ajayti Diosaxa jiwasan jakayki ukaxa wali munistu sasa. Jiwasaruxa akan sipï. Khitirusa arxayaski, jumanakax nayraqatpachjamapï ist'asipkarakta. Nayraqatpachat ist'asipkta. Uka qullan ajayuxa, jiwasaruxa munistu sipï. Aka arunakapanx khitiw sisa, inasa jichha arumaxa. Ukatpï aka tuqina sixa. Jumanakaxa ist'asina, wali suma ist'asina. Akanx sipï. Qullan ajayu khititix jiwasan jakipaxa, munstu sipï. Kunjam munstux sisa. Kunjam supaxa. Ukatpï Diosan arupax sixa, kuna ajayti Diosax jiwasan jakayki ukax wali munistu sasa. Wali sum utani ukti, ukay awtuni ukatcha. Janiti yatkta. Ukat kunastix maynax qhispiyañ katuqki ukhaxa. Uka qullan ajayu jiwasan utki ukax kamsañman jiwasaxa qhispiyataxtanxay. Kunastix qhispiyataxtan ukhaxa. Kunastix qhispiyañ katuqta ukhaxa. Ukatpï Tatitu churstuxa. Mä qullan ajaypi churstux, uka qullan ajayux kuns lurixa, jiwasaru munstu sipï. kunata. Kunasti qhispiy katuqtan ukaxa. Nayaxa qhispiyataxta, sasin, nayaxa alaxpacharu mantxä, sasin. Jupanakaxa infierno tuqiru saran, sasin. Nayaxa ukapi mä cielo uskt'araki juparux. Nayaxa niw, nax kawkharu saraxa, alaxpacharu sara. Uka qhispiyatanakaxa, askinakpi jikxatasa. Uka qullan ajayux ukt munpacha. Kunasti qhispiyañ katuqi ukaxa wali bendición katuqapxi. Utanak lurarsina. Wali sum manq't'ata. Ukti munpacha. Kamsañs kuns munpacha. Ukata, lakapist'arasina. Khitikis Tatitun arunakap qhanañchaspa, jiwasakipiw qhanañchsna. Janiw khitis qhanañchkaspa. Tatituw chursta, jumaxa qhispiyañ katuqtaxa, jumapi qhanañchasmax Tatitun arunakapa. Ukata, khitinakatix ist'apki jupanakaxa, jupanakax qhispiyañ katuqapxarakini. Jiwasanakakipi. Janiw qullan ajayux. Jan jumanakax uka. Jan ukasti, uka qullan ajayux kuna churstu, aka bendición churstu. Jupanakaxa, kunatsa uka bendición churpacha. Ukapi Tatitun qullan ajayupa. Ukpi jiwasarux churstu. Uk uñjapxasmati. Pero walja jilatanaka, jupanakaxa, kunasti qhispiyañ katuqapxa, nax janiw infierno tuqi sarqäti. Jupax ukharukipi quedaqtapxaraki. Janiw jupanakaxa qhanañchañaw sapkiti. Jan ukasti, wali jasakiw jakapxi. Wali jasakipi jakapxi jupanaka. Ukat ichaxa, sarxirist alaxpacharu sarxä sasina. Supaya ukhama amuyu uskuntaraki p'iqiparu. Ukat walja. Ukatpi jiwasaxa uk katuqtan, Taytun munañap katuqasina. Ukata, aka uraqinx kunjam saktan. Aka juk'ampi manqha chiqana. Suqta t'aqanxa saskakipi. Sapa arupi ukhama mayaki ullart'añani. Ukampis Diosaxa khuyapayasiñapampiw yanapistu. Qillqatasti sarakiwa, Diosax jach'a jach'a tukuri jaqinakarux janiw yanapkiti, ukampis munasiñapanxa llamp'u chuymaninakaruw yanapi sasa. Titixa uka qullan ajay churktuxa, jupaxa, aka ukapi jiwasa Tatitun chuymapa qhanañchañasa. Ukat kamsasixa, kun churixsisa, wali jach'a, wali qhana, wali juk'ampi jach'a qhana, jiwasaruxa, ukat jiwasarux churañ mustu. Ukat kunasti qhispiyañ katuqtan ukaxa, waljanipi jupaxa, mä aka, nax walikisktwa sasina, nax qhispiyataxtwa sasina, jani juchanïxt, utanïtwa, manq'a utjitu, nayaxa wali askinak sikxataskirist, ukhamak jupanakax sapxa. Ukata jupaxa wal juk'amp jach'a suyaraki. Pero kunjams ukat jupax jaki. Aka uraqinak jupaxa, aki Capernaum jaqinakam, jupanakaxa wali suma katuqasina, jupanakan chuymanakapax ukhamakpi, wali askin jakañak munapxaraki. Kunastix iglesiax nayra sartañ muni. Taytun arunakap qhanañchirtañ, kunats ukham, kunats ukham lurañ muni. Janiti jiwasax samarañ puerta. Kunapachkamas ukham lurañ munapta sasina. Ukhamak jupanakax sapxaraki. Ukham manq't'atañ, askin jupaxa sapa phaxsi ukhama sartañ muni. Nit mä uru samarañ puerki, nit mä phaxsi samarkaspa. Jupanakax kunats ukhama, ukhamak jupanaka jakawinakapaxa. Jakawsina. Manq't'ata ukhamakpi. Ukat taqi kun jupaxa utjaraki. Ukhamak maynix jaki. Ukat uñjataskakiñäni. Ukampis Diosaxa khuyapayasiñampiwa yanapistu. Qillqatasti sarakiwa, Diosaxa jach'a jach'a tukuri jaqinakaruxa janiw yanapkiti. Ukampis munasiñapampxa llamp'u chuymaninakaru yanapi sasa. Jach'a jach'a tukurinakxatpï parlarakixa. Ukatxa mayarakipi Tatituxa kunatsa jan churkpacha. Jach'a jach'a tukurinakaru. Tatitux churstu jiwasaru, jach'a yänaka. Juk'ampi jach'a yänak jiwasar churañ munstu. Tatituxa, uka jakawixa. Aka suma qhispiyatäxtwa, ni juchanïxti sasina. Ukhamak maynix jakañ munaraki. Kunatsa Tatitux ukhama aka jach'a tukurinakar jan bendición churkpacha. Janiw yanapkiti sipï jach'a tukurinakaru. Ukaxa, jupanakaxa jach'a tukurinakaxa, uka Tatitux churänapï, aka munasiñapx churänwa, qhispiyañ churarakiw. Kunasti qhispiyañ katuqapxänxa, jiwasanak tuqa, uka kunaymana wali ch'iki jaqinaka, kunaymana yänak churasinxa, jiwasarupï churakstux. Ukata taqi yänaka churasina, ukata wali suma jach'a, ukata suyasina. Tatitu, ukham jakañäni, ukhakamak jakañäni, sasin. Janiw nax juchanïxti sasina. Nax janiw utjitut juchax sasina. Kunats ukhama maynixa ukham jakpacha. Ukhamak maynix jakaraki. Askin jakaña, ukham aka uraqina. Akanxa mä juk'a pachampi ullart'añäni, juk'ama. Diosaruy jaysapxam, supayatakisti sayt'asipxarakim, uka supayasti jumanakatxa jaltawayxarakiniwa. Kamsañs Diosar jaysapxam sañax muni. Inasan jumanakax katuqañanakamapï. Aka Tatitun irptawip katuqasina, kamsañs aka arunakapanx parlaskarak. Ukata, ukat jiwasar churañ munarakstu. Ukat jiwasax Tatitur iyawsasina. Tatitum mayak sartasinxa, Tatitux churstanipï. Wali aski. Taqi kuntix munktan uk churstani. Kunjam jakañamasa, k'uchiki jakañamataki. Wali k'uchiki jakañamataki. Wali k'uchiki. Ukat akanx sipï. Diosarux jaysapxam. Supayatakisti sayt'asipxarakim. Uka supayasti jumanakatxa jaltawayxarakiniwa sipï. Pero jumanakaxa, jiwasax juk'ampi supayar jachaspa. Khitirus jak'achapta, aka uraqiru jumanakax juk'amp jak'achasipta. Uka pachparakipï suyapxta. Kuntixa jumanakax munapkta ukham. Ukata jumanakaxa. Pero aka ura, akan arunakapanx sipï. Sayt'asipxarakim uka supayasti jumanakat jaltawayxarakiniw sipï. Jan jumanakax aka arunakar sayt'asipxamti. Jan ukasti supayatak sayt'asipxam siwa. Ukhamaxaya, ukat uka supayax kamachiniw sisa, jaltxaniw sipï. Mistxaniw sasina. Janiw naxa jumamp parlañ munkti sasina. Janiw jumamp jak'achasiñ munkti sapxam. Nayaxa Tatitumpiw sarnaqä sasina. Aka iglesiap tuqin nax sarantaraki sasina. Supayax ukatxa Supayax kamachaniw siskatxa, uka jilatax ch'amawa sasina, maykut paykut yant'asinxa, jupaxa jaltxaniw sipi, jaltxaniw sixaya. Seminarista Jorge, ukar jupax janiw jupax munkit sasin. Ukat kawk saranix. Seminarista Jorge jupar, jupax ratukiw katuqanix sasin. Ukata. Jupax ratukiw katuqan sasin. Nayaxa ukhampi supayax parlax. Jaltas, jaltasaw sarxani. Ukatpi sarakix supayax jaltxaniw jumanakat siwa. Ukatxa akan saskakipi, kimsaqallqus ukanxa saskakipi. Diosar jak'achasipxam, jupasti jumanakaruxa jak'achasirakiniwa, juchararanaka amparanakam q'umachasipxam, jumanaka khitinakati akapachampiru, Diosampiru munasipkta ukasti, chuymanakam q'umachasipxarakim. Jak'achasipxam sipi. Diosar jak'achasipxam, jupasti jumanakarux jak'achasirakiniwa. Juchararanaka amparanakam q'umachasipxam, jumanaka khitinakati akapachampiru, Diosampiru munasipkta ukanakasti, chuymanakam q'umachasipxarakim saw parlaraki. Ukata, ustata, mä maynix masipamp maychasisinxa. Ukatxa sarakipi. Mä masipampix janipi jaltañ puerkarakiti. Tatit nayraqatanxa. Tatitu jak'anxa. Ukata Tatitur jak'acht'asiñ munapxi. Ukata aka uraqir jak'achasinxa. Ukata aka uraqinxa kut maynixa. Ukata irnaqasin mayak irnaqañansim. Disfrutañani sasina. K'uchisiñani. Jan walinak lurañani, jan walinak lurasin. Facilakpi aka amigopäkaspas ukhama. Tatitumpi. Tatit jak'ankasinxa, Tatitur jak'achasina. Ukata, ichha maykutixa campamento uka lurasinxa, walja jilanakapi jan ukana purt'apkarakiti. 10 kuti ukar purt'asinxa, kunatsa uka pachpaki ukhama. Ukata walja jilanakaxa, aka uraqimp mayachasiñak munapxaraki. Ukatxa yatipxtati, aka uraqimp mayakisiña. Ukax Tatitump janipi walikitix sipi. Uka mä warmi wachuq juch luriwa jaqjama. Yaqha chachampi sarkaspa ukhama, uka pachparakipi. Mä jupaxa kamsasiraki. Jupaxa jan wachuq juch luri warmiw sasina. Uka pachparakipi chuymasax aka uraqiru Tatitur katxarusipxasmasti. Ukat aka uraqimpikiw, aka uraqa jupaxa mä wachuq juch lurir warmimp sasipi, uka jan Tatit arunakapar ist'iri. Ukata jupanakax k'uchik jakañ munapxi aka uraqina. Ukat aka arunakapanax sipi, ukata kutukt'ayañataki, kutt'añani Mateo libroru. Mateo libro ullart'askayätan primerpachxa, ukanxa saskakipi. 28 t'aqata ullart'arañani. Mayaki ullart'apxañani. Nayar jutapxam taqi qarjatanaka, jatjatanaka, nayaw samarayapxäma. Akanx sipï. Juk'amp nayraqatpachxa, juk'amp nayraqatpachanxa sipï. Janiw jiwasaxa amuyt'ksnati sipï. Kunaymana kuta imantataw sipï. Ukatxa sarakipï. Mä wawanakakaspas ukhama. Ukapachax Jesusax sarakinwa, yupaychasmawa Awkixa, munañanirakitawa alaxpachansa akapachansa, jumaw yatiñ kankañ imantaxa, wali yatiñan jaqinakatxa, ukatsti juk'a yatiñan jaqinakaru uñacht'ayataxa. Kunjamtixa, wali yatiñan jaqinakaxa, ukham uñacht'ayat wali yatiñan, janiw may kutikikit, walja kuti ukhama milagronak uñacht'ayarsina. Ukax facilakpi jupaxa, jupanakaxa katuqapxarakina. Ukatxa jupanakaxa imantan sipï. Khiti nayraqataru uñacht'ayan sisa. Wawanaka, jupanakaxa. Ukapachparakipï. Khitinakatixa Tatitur iyawsapkixa, ukanxa. Ukapachparakipï jupanakaxa. Kunjamatix jiwasaxa wawatan ukhaxa. Ukatxa, ukanxa sarakipï, jiwasax katuqaraktana. Ukatxa, ukat jiwasaxa, ukat aka 28 ukanxa sasinxa, kamsasixa, jutapxam taqi qarjatanaka, jatjatanaka, nayaw samarayapxäma. Khitirus saski. Jutapxam sipï. Kawks waljan sarapxi. Kawks waljan sarapxi. Uka janchirukipï munapxarakix. Aka uraqirukiw jupanakaxa. Uka kuntix aka janchix munki ukarukipï jumanakax sapxta. Ukat ichha hermanax sasipktam. Jutapxam sasina. Nayar jutapxam. Khitinakatixa qarjatapkta. Tatitut jithiqatapkta jumanakaxa. Ukatxa akanx sipï jumanakaxa. Khitinakatix qarjatapkta jumanakaxa. Jumanakaxa qarjata jatjatapkta. Jutapxam nayaw samarañ churapxäma sipï. Khitirusaw sasipktam. Jutapxam sipï. Tatitur jutapxam siwa. Khitinakatixa, khitinakas aka uraqimpi, aka uraqi, aka janchin munañaparjam jakapkta jumanakaxa. Jutapxam sipï. Wali qarjata, wali jatjata, jan walt'äwinaka, llakiñan, llakinaka. Kunayman jan walt'äwinak q'ipt'atasipktawa. Janiw Tatitur uñjañ muna puyripktati. Kamsas ukat sasipktam. Jutapxam sipï. Jutapxam. Ukhakipan. Jumanakax janipï. Khitinak sisa. Khitinakatixa, khitinakas aka uraqir jithiqt'asipkta jumanaka. Jutapxam, jichha arumaxa, nayaw samarañ churapxäma siwa. Taqi kuna jan walt'äwinak askicharapim sapï sarakix. Kuna jan walt'äwinakamas utji. Jan walt'äwinakanakuna. Inasa jan aguantañ purxchiti. Jan samarañ purxchiti. Jutam sipï. Jumaxa uka pawachasina ukata, ukat nayaw samarañ churapxäma siwa. Nayaw samarayapxäma. Kuna jan walt'äwiskpasa, ukat jumaxa samarañ churäma sipï. Ukhamaxaya, Ukata 29 ukanx nayan yukuxa apxapxam. Ukatsti nayat yatiqasipxarakita. Nayasti llamp'u chuymani alt'at chuymanirakïtwa. Ukatwa almanan samarañapxa jikxatapxäta. Janiw jupaxa samarañak churkatamti. Kunatix samaraxatkhuxa, nayan yukux apapxam sipï. Nayan yukux apapxam. Ukatsti nayat yatiqasipxarakita. Ukat churañ munaptam. Jiwasanakaru churañ munstu. Ukata walja kutipï jiwasaxa, kuns apayätanxa, kuns apayätan. Jumana pachpa, jumanakan yukunakak apapxayäta. Ukat jutam sipï, nayaw samarañ churapxäma. Uka jan, ukata samarapxät ukatxa, kunsisa, ukat churañ munaptam. Uka jupan yugupi churañ munaptam. Ukhamaxaya, uka jumanak llamp'u chuy, nayat yatiqapxarakita, nayasti llamp'u chuymani alt'at chuymanirakïtwa. Ukatwa almaman samarañapxa jikxatapxäta, sipï. Janiw tuqkiti, janiw nayjam jupax siskiti. Llamp'u chuymanït sipï. Alt'at chuymanirakïtwa siwa. Taqi kuna jan walt'äwinakam askicht'añ jupax munaraki. Ukatxa, kunaratus jupax samaraspaxa. Kunawsas maynix samaraspa. Ukat jutam sipï. Nayan yugux apapxam. Ukat jichhärumanxa jumanakaxa amtasipxam. Nayan jakawixax janiw llakisiñakiw utji, qarjatarakïtwa sasina. Jumax jutapxam, jutapxam. Ukat jak'acht'asisina, jawsasina. Ukat taqi, taqi jan walt'äwinaka askicharakini. Ukat samarayätam, ukat churapxarakitam. Jupan yugup apapxam. Kunastix jupa Jesucriston churapxätkuxa, nayat yatiqapxarakita sasina. Inas jumanakax sipï, kunats ustat yuguchañ, kunastix uka yugu churapxätkuxa, uka yuguxa wali jasakiw sipï. Uka yuguxa, kuns kamachituxan nayasti, jakawi, chiqpach jakawi, akanchixan, jumanakax janjamapï. Kunawsatixa, aka yugo maynix katuqikhuxa, nayan yugux apapxam, jumanakxan sipï. Ukatsti nayat yatiqapxarakim sipï. Nan yuguxaxa, walikïskiw sasina, inas ukham sasipksta. Jan ukham sapxamti, jan ukasti, Tatitux siw jutapxam. Nayaw q'ali uka jan walt'äwinakam askichä. Ukat churapxarakïma naya yuguxa. Uka tuqasinxa, ukata yuspagarasina. Ukatxa, nayaxa wali llamp'u chuymanïtwa, alt'at chuymanirakïtwa, ukatwa almaman samarañapxa jikxatapxäta sipï, jutapxam sipï. Ukat taqi, ukat yugup churasinxa, ukat aka 30 ukansa nayan yuguxasti jasa apnaq apañakiwa, khumuxasti sinti phisnakirakiwa sipï. Nayan yuguxasti jasa apnaqañakiwa, khumuxasti sinti phisnakirakiwa. Uka yugupï wali jiwasan, jumanakax jan uka aka uraqi yugo apnaqapxamti. Juma uka aka uraqi munaña, uka yugo jan amnaqapxamti. Ukata, uka yugoxa kunapachasa. Ukapi aka arupaxa. Jiwasatix aka aru amnaqañäni ukhaxa, aka arunakax qhanañchasaxa. Ukatxa, kawksarixa, kawksarispaxa, Alto Lima tuqirus saraki. Ukatxa kuns kamacharakix, sapa kuti qhanañchasin aka arunakxa. Ukata, aka tuqina, ukatxa, wali jasakiw sipi. Jichha arumanxa taqi jilatanaka, jumanakaxa, jiwasanakaxa, arrepentisisina. Tatitur kut'xasina, jan uka uraqiru ist'asina. Jan ukasti Tatitur jak'achasisina. Ukata jakawisaxa, uka Tatit jak'ana jakawix, Tatitutak jakasina. Aka iglesiampi juntuki sarnaqasina. Aka arunakap qhanañchasina. Ukatpi taqi kuna yanakaw askichataxarakini. Ukapachparaki yanapt'arakta. Tatitur makhatasina, tukt'ayxañäni. Alaxpachankiri qullan suma Dios Awki, jichha arumanxa ist'apxt juman arunakama. Jesucristox uñast'upstupi. Kunayman milagronak uñast'ayarakstu. Ukat khitinakatix uka tuqin jakapki Capernaum tuqinxa, jupanakax janiw iyawsapkiti yaqha markanakat sipansa. Inas jupanakax uñjapchi milagronaka, Jesucriston milagronakapa. Pero jupanakaxa chuymanakapax Tatitur aka uraqirukiw alt'apxarakïna. Ukat jupanakax ukham jakasina. Ukata taqi kun apawachin Jesucristor mayakathapisisina, jupanakatakix ukaw wali ch'amaraki. Ukat jichha arumana ukham ist'asina, aka arunakam ist'asina, chiqpachansa. Nanakatix ukham jakkapxat, nanaka amuyunakaxarjam jakasina, aka uraqin jakasina, wali qarjataw jikxatsipta, ukapachkaparaki jatjata, jan walt'äwinakasa, llakinakas utjapana. Ukat jichha arumanxa, arrepentisaw jumaru makhatanipxsma, jumaru kutt'aniñ munapta, janiw aka janchinaki, jan ukasti, chuymanakaxa ukapachparakiw kutt'añ munapta, juma jak'aru, ukat uka wali jach'a munasiñap churapxista, uka qhispiyañamp churapxarakista ukata. Ukat nanakaxa samarañ munapta, ukat katuqapxaraki Tatitun yugopa apxarusina, uka aka arunakapa qhanañchasina, ukata Tatituxa kunayman yanakatsa taqi jan walt'äwinak askicharakini, ukat bendición churapxarakitan aka Bolivia markpachana, La Paz markansa. Ukham chhamran mayt'asinipxsma, yuqaman sutipxaru ukhamapan. Nuestra iglesia, los cultos principales, ¿no? Culto domingo de la mañana, 10 de la mañana. Luego también 3 de la tarde, culto de la tarde del domingo. Luego los miércoles tenemos, ¿no? 7:30 de la noche. Porque después de pandemia, ¿no? Redució bastante los hermanos que prefieren, ¿no?, escuchar en su casa a través de medio de Facebook o Zoom. Pero ya, sí, hermanos, sí, muy diferente era. Si ahí en su casa escuchando, tal vez el cuerpo, ¿no?, descansará, si bien más cómodo. Pero no ayuda su vida de creencia, hermanos. Entonces, los hermanos, nosotros no deseamos los cultos más importantes, todos venir acá. Si ahí escuchando testimonios entre los hermanos también, expresando era mis dificultades, luego pidiendo oración. Además, escuchando testimonio de los hermanos, eso edifica, ¿no?, mucho nuestra vida de creencia, que solo jamás puede llevar bien, ¿no?, la vida de creencia, hermanos. Por eso ya todos los hermanos que participan por medio de redes sociales, ¿no?, internet, mejor pueden participar presencial, hermanos. Anuncios y ofrenda decidida, ¿no?, para la compra del inmuebles en Achachicala. Entonces, y los hermanos también, sí, siguen, ¿no? Estamos orando. Si también todavía no han decidido en su corazón, si ante Dios orando, primeramente decidimos. Luego, uniendo, ¿no? Todos los hermanos juntos, avanzaremos. Dios sí o sí va a permitir, ¿no? Nosotros eso creemos. Luego también tenemos la 18.ª convocatoria para los nuevos seminaristas. Entonces, en Bolivia necesitamos, ¿no? Más ministros, también ancianos, diáconos, hasta los seminaristas. Está levantando, fundando diferentes lugares y la iglesia. Por eso pido, ¿no? Sus oraciones para que puedan ingresar. También invitamos, ¿no? A participar al CLF que se realiza en Santiago de Chile, ¿no? Desde 10 al 12 de marzo. El expositor es pastor Shin Mun Bom de Corea del Sur, luego pastor Daniel Ho de Perú. Entonces, los hermanos, invitando los pastor líderes, hermanos también mismos pueden participar. Luego también talleres de verano, campamento de inglés y danza en Chile, ¿no? Entonces, ahí también 10 al 12 de marzo también estamos invitando. Entonces, ahí cualquier pregunta a la oficina, ahí puede consultar. Luego, por medio de nuestras redes sociales también puede saber, ¿no? Las informaciones. También invitamos, ¿no? Congreso de Líderes Cristianos Atlanta, 10 al 13 de abril, ¿no? El mes de abril. Todavía hay tiempo, ¿no? Los hermanos desean, si pueden, y preparar, ¿no? La visa de Estados Unidos. Sí, por ese evento y por la fe avanzando también, ¿no? Muchos hermanos pueden tener la visa, luego viajar, participar, ¿no? Luego también Congreso de Líderes Cristianos, Los Ángeles también, desde 17 al 20 de abril. Por eso es un paquete, hermano, un paquete. Primera semana Atlanta, terminando, segunda semana turismo, era, sí, poco conociendo, paseando, participa hasta Los Ángeles. Segunda semana es turismo más que todo. Por eso un paquete ahora eso. Luego, en vez de Los Ángeles, otra ciudad quiere, también se puede. Terminando Atlanta en primera semana, en segunda semana puede decidir, elegir, ¿no? Tal ciudad de Estados Unidos, puede pasear, ¿sí? Con nuestra iglesia de Estados Unidos. Más todas las informaciones nosotros dejamos, ¿no? En la oficina. Cualquier duda, ahí puede preguntar. Luego, inscripciones abiertas, ¿no? Todavía Escuela Teología, Good News Theology School, ¿no? Ahí. Entonces, todavía está abiertos, hermanos. Entonces, apúrense, ¿no? Y encargado es evangelista Emilio, ahí cualquier pregunta ahí puede hacer. Luego también tenemos estudio bíblico, ¿no? Con pastor Ospak, ¿no? El Evangelio San Mateo. El año pasado, durante un año ya terminó, ¿no? Sí, durante un año transmitió el libro de San Juan. Hemos visto, ¿no? Mucha gente conoce nuestro siervo de Dios. Están abiertos. Este año también esperamos, ¿no? Que Dios trabaje grandemente a través del estudio bíblico San Mateo, los martes 7 de la noche, luego los sábados 6 de la noche. Entonces los hermanos pueden evangelizar, ¿no? Ese medios. Luego también, ¿sí? No solamente estudio bíblico, los jueves, 7:30 de la noche, predicación dominical del pastor Ospan, ¿no? Español, quechua, aymara, también por nuestro medio, ¿no? YouTube, luego Facebook de nuestros, Visión Buenas Nuevas Bolivia está transmitiendo, pueden también usar, ¿no? Evangelizar. Luego también los hermanos ya saben, ¿no? Iglesia Cochabamba ya compró terreno, pero poco falta esa parte. Los hermanos por su ofrenda quieren participar en esa obra, pueden poner en Afoli, pero especificando, ¿no? Eso para Cochabamba, terreno Cochabamba. Luego también, nosotros este año hicimos, ¿no? Imprimimos, ¿no? Los calendarios. Entonces los hermanos, es bonito. Eso, obsequiando, regalando, una manera de evangelizar, ¿sí? Entonces, por poco dinero así evangelizando, ahí puede abrir, es muy bueno. Eso los hermanos pueden obsequiar, ¿no? Regalar, ¿sí? Entonces, hoy es culto miércoles, ¿sí? Tres en tres, tres en tres, Oraremos. ¿Hay más anuncio, hermano, tal vez? No hay, ¿no? Todo anunciamos, ¿no? No hay más, ¿no? Sí, ok. Rápido quiere orar, parece. ¿Sí? ¿No? A Chile. Entonces, mi matrimonio, viajaremos a Chile el día 8, ¿no? 8 de marzo. Entonces, dos eventos realiza en Chile, de campamento de inglés y danza. Mi persona es coordinador general. Entonces, necesito allá coordinar, por eso mi matrimonio, también atender el expositor. Luego, CLF, ¿no? Chile es coordinador general, Pastor Juan Pac de Colombia. Entonces, de diferentes países está llegando para apoyar. Entonces, mi matrimonio, 8 de marzo, viajaremos, ¿no?, a Chile. Sí, entonces, los hermanos también pido sus oraciones. Entonces, esta noche, tres en tres, tres en tres, oraremos, ¿no? Sí, luego, entre los hermanos pueden compartir y regresar. Terminamos, hermanos.